Malawi Today. Surabanji ya Malawi chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM chigawo chakumadzulo. Programu yathu ya nkhangadzaona ya kumadzulo kuno Malawi TSS pa Limpopo FM kuti tikupasireni china chilichonse chimene chikuchitika mkatikati pamene tikukonzekera chisankho. Choncho Malawi musandisiye ndekha, mukhale nane limodzi pamene tikhali tikupasirana zomwe zikuchitika mkatikati mwa programu yathu ya nkhangadzaona pamene tikukonzekera chisankho. Lachiwiri la lero ndi lachiwiri lomaliza, sitizalonanso lachiwiri limeneli, komanso wina ndi lachiwiri lake lomaliza kukhala mtsogoleri wa dziko. Lero ndi tsiku la lachiwiri lomaliza kuzatchedwa mtsogoleri wa dziko. Anthu azizangonena kuti kunali akuti anaononga dziko. Choncho Amalawi konse kumene muli, landirani moni madera osiyanasiyana. Kupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izizi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwerekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawo niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata Malawi ntchito zawo zikhala zitatha. Chifukwa chomwe Amalawi mukutha kuona kunena kuti mkuluwi ndi wofoira, mukutha kuona kuti president wathu ndi wofoira. Amalawi yekha akunena kuti ndikuziwa amene akupangisa kuti zinthu zizisokonezeka kunokuma. Ndi chimene chikumulepheresa kungonchosa munthuyo ndikuyikapo anthu amene angakonze zinthu ngakhale tasala ni masiku awiri kuti anyamuka azipita. Kapena akuziwa kunena kuti sakuwina ndi chifukwa chake akutchula za pa 16. Chifukwa ngati anthu wakuba tamuona kuti wakubayo nduyu tenika kumgwira kupita naye ku polisi, koma wakuba tikumuona ndiye kunena kwake tizamugwirabe msogolo sazathawa.
president amalankhula amanena kuti mbomamu anthu akuononga nokima kuli anthu ena akuononga amanena choncho tuku anthu akuononga ndani amalawi akugwira ntchito kunokima ndakhala ndikufuula nthawi zonse mbomamu muli anthu aononga apresident avomera kuti mafuta akuvuta muli anthu aononga koma mafunso nkumati chabwino anthu aonongawo ali kuti akuaona osanachosa banja kuti ndiachosa chisankho chikatha chisankho chikatha inu munthu wabwera akuba nyumba mwako ndiye ukumuona kuti okuba nduyo ali apani ungaona kuti iwe ukundibera nyumba mwanga muno ukundibera ndikugwira mawa ndikugwira mawa munthu akuba lero wamuona akuononga lero uzamugwire mawa ukugwira liti anthu amene akuononga tikulephera kupeza mafuta lero ndiye zona muzaya chose chisankho chikatha nanga zoti musankhidwa ndinu mukuziwa tikupikisana twambiri tikupikisana ambiri ino mukafusira mkazi anyamata folo mukufusira mkazi sana kulole mukakakuwezero angabo mkufusira sikana msikanayo sanaona aliyense ziziwika iwende kuti yayi inendu kukwatira mawa ndikakula vero uzonawa wanani iyayi munthu wakuba lero amangidwe lichiro munthu wakuba kuchitira chiro achitira lichiro usana chisudi mawa ayi fetereza anthu ake wakuvutira fetereza lero ikasanga chisankho ayi pakayi panofetera ndikusisa koma ochiba mtengoyo muzamba kunukula chikapanga chisankho musakavotera chipera chitenje musakavota kwenye t-shirt mukavota kwenye chikumutima Amalawi president wa dziko lino Lazarus Chakwera akunena kuti fetereza otsika mtengo azamba kupezeka chisankho chikatha amusisa mtengo koma azamba kupezeka chisankho chikatha chimene amamusisira ndi chani osangomusiya pamene alipo akuti olemera azikagula 90,000 ovutika azikagula 15,000 ayiwala kuti anatuuza kunena kuti fetereza tizagula 4,000 enkanthu momoti atipase fetereza amene uja wa 4,000 enkanthu zakanikaso vomerezani kunena kuti gemu yagona. Ndifuna chigawo chakumadzulo kuno ndithokoze a Livingstone ya Synod chifukwa chokana ndalama zimene Lazarus Chakwera anakonza koma zisiru zina za Nkhoma Synod ndi Blantyre Synod zalandira ma 5 miliyoni. Gulu la andikhulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse a Blantyre Synod ndi Nkhoma Synod alandira ma 5 miliyoni. Osafuna kuaganizira anthu anu la Mulungu muzikalowa ntchalichi muzikalalikira zonoti katangale ndoyipa chikhalireni inuyo mwakatenga ndrama zakatangale mazibusa opepera. Richard Chimwendo Banda anapita ku South Africa ndi ngono wawo kumene
cholinga chawo chinali chonena kuti akasakiwa Bakiri Muluzi komanso Comrade Ntanywa ndi anyamata ali Mpopo. Choncho chimene chachitika ku South Africa kumene anapitako anapita ku Joburg, amene mmakuziwa ku Joburg, akuti anapita ku Joburg kumene anakapeza anyamata kunena kuti tithandizeni kusaka Comrade Ntanywa ndi anyamata ali Mpopo komanso mutithandize kusaka wa Bakiri Muluzi. Nde anyamata anaesa kulowa apa kenako ndikubwera ndikuauza unoti bwana anthu watu ndesa akukhalira kuno, akuuzani kunena kuti anthuwa amakhala kuno akunamizani. Comrade Ntanywa amakhala ku Namibia, koma as we are talking Comrade Ntanywa ali ku Malawi, mwansiya ku Malawi. Wa Bakiri Muluzi naye aliso nayeso ku Malawi. Nde bwana mweneleka kutenga kanga chepe nkutipasa alichali Chimwendo Banda powauza anthu aja kunena kuti ayi chifukwa chinoti ntchito sinagwirike nde siningakupaseni ndrama. Chimene apanga anyamatawo angomombera ng'ono wawo alichali Chimwendo. As I'm talking right now, ng'ono wawo alichali Chimwendo Banda anali mchipatala kwa miyezi iwiri mu dziko lija la South Africa. Pano tikunena pano akadalibe ku chipatala china cha private kumene kundi ku Lilongwe. This is Comrade Ntanywa, Limpopo FM. Ndipo Richard Chimwendo Banda anathamangisidwa mu mpingo uja wa Assemblies of God chifukwa chonoti anaba nyumba ku Gulliver kapena ku Gulliver, nyumba ya mbusa. Nthawi imene inali chaka cha 2012 ndi pamene amachosa mu mpingo wa Assemblies of God. Mukhoza kuona kuti khalidwe la nkuluyi linayambabe ndi pakale, munthu ikhalidwe lake ndiloyipa. Choncho anathamangisidwa kwa Assemblies of God akalowa chalichi china chotchedwa Family Church chifukwa chonoti anaba nyumba ya mbusa wa Assemblies. Ngati mmene akupangira panopa kumayenda ndi anyamata kumakalanda malo ndikumamangapo ma filling station, zimene zisanayambe lero alichali Chimwendo anaziyamba kalekale. Limpopo ndi Comrade Ntanywa, chigawo cha kumadzulo. Ndipo Richard Chimwendo Banda omwewa anamangidwa kuja ku Botswana kwa miezi 3 atagwidwa ataba galimoto. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Namusema hiyo pisha linalui kusema boy tuosa ukachiko la Malawi ndiuza ni mukala mobanji mukala mopika nkhani yomvesa chisoni, nkhani yoipesa chisoni komanso nkhani yochitisa manyazi. Moses Kunkuyu akukakamiza nsikana wina amene dzina lake ndi Yvonne Banda kuti azichita naye za chisembwere. Choncho nsikana amene Yvonne Banda wakhala akwakana Kunkuyu. Chodabwisa Kunkuyu apezeka zonena kuti anatenga ndrama yokwana 6 million ndi kuntumizira nsikana amene kunena kuti akakumane kuja ku Mount Sochi. Choncho nsikana Yvonne Banda sanapiteko ku Mount Sochi ku. Chifukwa sanapite ku Mount Sochi, Kunkuyu anayamba kumsakasaka nsikanayi kupita kudera kumene akuchokera ku Blantyre. Choncho mpaka anakafika kumene
kumene kumakhala Ivoni mwatsoka akumana ndi anyamata kumeneko athamangisa akunkuyu. Tikunena pano akunkuyu athawa chifukwa chokakamiza kuti azigona ndi mwana wa aini yake chifukwa cha chuma chimene aba mboma limene likupita pa 16 Limpopo ndi Comrade Tanyowa. Amalawi nonse konse kumene muli ino amene muli ndi abale anu amene atengedwa kuti akayang'anire chisankho akathandizire chisankho. Nambala ya Limpopo FM 073 +27 73 257 1972 +27 73 257 1972. Ino amene muli ku South Africa 073 257 1972. Nambala imeneyi tumizani kwa wina aliyense. Tikufuna malipoti anthu azidziwa kuti kwanunko kukuchitika chiyani. Chigawo chakumadzulo kuno Amalawi anthu amene akugwira ntchito yonyamula maballot paper ali okhumudwa komanso ali ndi mantha. 1 akugwira ntchito yopanda allowance. 2 ali ndi mantha chifukwa chonoti akunyamula maballot paper koma akupasidwa mafuta ochepa m'magalimoto wawo. Imeneyi ndi njira imene IMCP ayikonza ndipo akuyenda ndi anthu amene ali achilendo. Titafufuza tapeza kuti madera ambiri anthu akuyenda ndi anyamata aku Mozambiki ndi amene akuyang'anira magalimoto ndi kumapita kumakasiya maballot paper. Koma chodabwisa ndichonena kuti mafuta amene akuapasa mafuta ochepa. Akuauza zonoti DC wa kumene mukupitako akakuonjezerani mafuta. Ndi Amalawi ndikufunseni, mwanyamula maballot paper ku Blantyre mukupita nawo ku Phalombe kumene kuku ndi kuswa ng'oma kapena kwa Nambazo, mafuta akupasani ochepa. Breakdown imene ingachitike pa njira anthu amene mukuyenda nawo ino simukuwadziwa zichitike bwanji. Choncho nonse amene mukukumana ndi mavuto osiyana-siyana pamene mukunyamula maballot paper komanso mamonita onse kwina kulikonse kumene muli, ife Limpopo FM tikhala tikugwira ntchito 24 hours. 073 257 1972 ndiye nambala yathu. Kumeneko mukatero ndoti amene ali pa desk muyankhulana nawo ndipo atipasa ndipo tilengeza china chilichonse ndi cholinga chonena kuti Amalawi adziwe zimene zikuchitika mu dziko mwawo. Tisayiwale kunena kuti pamene tikupita pa 16 pano tisayiwale imfa ya vice president komanso tisayiwale mundege mmene muja munali amene anali mayi wa fuko Mayi Shaniru Zimbiri. This is Comrade Tanyowa by Limpopo FM. Kupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izizi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti chipolopolo za nkhondo imeneyi chakukwerekani pakudilitsani ma filling station
zinthu zitavuta zomvetsa chisoni kwambiri. Now let's address tikambe ma issues enieni. Akukamba kunena kuti akutsitsa federeza kuchoka pa 168 ufuna takonse uchakwera mtengo wa federeza padakali pano si 160,000. Federeza wafika pa 205,000. Federeza amene mukamba wa 160 bafuna tidziwa kuti makamba federeza wake uti. Mwakamba kuti federeza wa AIP mukuntsitsa kufika pa 15,000. Funso langa nkumanena kuti why now? Kuti angotsala masiku asanu ndi atatu kuti anthu akaponye mavoti. Mukudziwa kunena kuti nthawi imeneyi palibe amene akufuna federeza. Ngati muli ndi mphamvu yotsitsa zinthu, bwanji osatsitsa akatundu amene akwera mitengo m'masitolo? Ngati muli ndi mphamvu yotsitsa zinthu, bwanji osakatsitsa ndalama amene zavutira forex kunjako? Ngati muli ndi mphamvu zotsitsa zinthu. Now I'm going to break it down in the strategy that this government is using. Kuti amalawi musakopeke kunena kuti federeza akunena kuti akumuyika pa 15,000 wa AIP. Pali zinthu zingapo. Chinthu choyamba, kodi federeza wa AIP alipo padakali pano? Mupeza kuti federeza ameneyo ku Malawi tilibe. Akuyembekezera kuti akagulidwe, okagulidwa ako ndikuja kumachitika makatangale osiyana-siyana. It is very unfortunate. This is not what Malawi needs right now. Tikufunika mtsogoleri amene ndi masomphenya, osati masomphenya otimati chinyenga aphunzitsi. Kungofuna kunamiza wanthu ndi cholinga choti musunge udindo. That's not what we want. We respect you as our leader. Koma mukuyenera kuti padakali pano talisiyeni dzikoli tapatse wanthu amene angathe kukonza mavuto amene alipo. Kuchikana khala chotheka tikanenera kuti inoyo ngati mumaona kuti nkhani ya federeza inali yofunikira, why are you dealing with it today? Bwanji osapanga nayo diru mzaka zisanu zonse zapitazi. Kuti alimiwo akhala kusangalala zaka zonsezi mufuna mwanamiza alimi pano chifukwa sakulima masiku 8 amenewa. Cholinga kuti iwo akopeke basi mulimi anena kuti ayi mwina federeza tikagula ku 15,000 tete tikavotera chakwera. Yeah, amalawi itu ndofuna ndikupempheni. Chonde musapusisike. This time is not the time to put MCP back in government. Mwaona mene atizunzira, mwaona mene aonongera dziko lathu. Sinthawi sonena kuti tisiye chipani cha MCP chikalamulire dziko lathu. Don't even try to do that. Izi sindikukamba zonena kuti ino nda chipani chanji. Ena mumabwera mumatukwana mumanyoza pamodzi pano ndimalimbikitsa onena kuti sitinyoza wanthu, sititukwana wanthu. Koma tiye tizikamba zoona kuti kodi tingakweze bwanji dziko lathu. Chifukwa dziko lathu, it has the potential. We can fix our government. We can fix our country. And dziko lathu anthu akhoza kumakhala osamavutika. Koma vuto ndilonena kuti anthu andale ali ndi dyera. Anthu andale chimene amafuna iwo ziwakomere iwo. That's what they want. So mfunda iyonena kuti mukutsitsa federeza 15,000. Tsitsani federeza yo panopa anthu azikagula. Koma we are not voting for you. Malawi is not. Mwachidule olo federeza ayo atakhala kuti ndiulere, federeza ayo atakhala kuti ndiulere. Koma chakwera Malawi sitikumfuna. Watitopesa. Ili mbewu tikanangotenga ndikungoyiwotcha kuti iyi sazamereso iyi. Kupachirima chifukwa cha udindo. Lero ndizija kutenga nkhunda kuti ayiponye yuluke, nkhunda osauluka. Mulungu kukwiya nawo Lazarus Chakwera. Mapati amene ziwa iwe chakwera kumene uli kuti iwe why ukuchita zimenezi? Because wena you get food for 3. Yeah. Umandeja kudya chaulere chimene iwe kupangira zimenezi muzankhaza ngati fokora kuti ungatusa ndrama antombo mwako umabva kuwawa zimene zopusa zisuka machita ndikusuka dachita ukada zimene amalaya kuvutikira mdziko la Malawi.
iwe manya amene suka mapanga ya ukuchita unachitapa ndi manyi kapena ukuchitapa ndi manyi ife ineyo kapena ife amalawi ndibudzenzo kuti udalowa mboma faida chilimo uzone pamene apapo kugwa apa sudutsa apo boka iwe ndikuchallenjera chafuita sudutsa kuti we ndibudze kuti ndapanga mistake popha chili mwina chitume chakadakhalapo akadalemenya kampeni ndikadawina koma papa sudutsa papo kuti ochitapa ni matuvi amene ochitapa ukumabwera pamasopa amene kuti tikukhulukire wapangika zinthu zoyipa anthu tikugona ndi njala tikungomwa madzi nkugona dziko libe mafuta ndi uziti apo lili apo khalira mabadiri amene wakhalira amene uona siku nazingofuka udzi amene ndipo zoti malayi wandida mabadiri amene umatoka mlankola sumakhalira mabadiri pamene uzoti mabadiri amene azingofuka udzi ndikatero munalilini pa Limpopo FM chigawo chakumadzulo programu yathu ya nkhanga zaona munali ndine Comrade Tanywa amene amatipasira programu imeneyi ndi Dr. Lake akutipasira programu imene ndi Dr. Lake akuti tikudziwiseni kunena kuti abwerera ku Durban nonse amene mukuafuna ku Durban ayimbireni telefoni pa 074 3780321 nambala ya Dr. Lake 074 3780321 mukatero muyankhulana nawo iwo watu mwauza vuto lanu limene muli nalo akuthandizeni chifukwa ndi zambiri kuti tiyambe kunena pano ndi kuti tichezera komanso amene amatipasira programu imeneyi ndi Dr. Chimera Aufi amene akupezeka ku Jimiston nambala yawo ndi 064 128 2423 Dr. Chimera Aufi akupezeka pa nambala iyi 064 128 2423 ndipo programu imeneyi amatipasiranso ndi lawyer wa Limpopo FM akupezeka pa 076 24 58 48 5 nonse amene muli ku South Africa muli ndi mavuto osiyanasiyana amene mukufuna lawyer kuti akuthandizeni koma msayiwali paja amapanganso ma website ngati muli ndi kampani yoti akuthandizeni kukusegulirani kapena mukukumana ndi mavuto pa kampani yanuyo tayankhulani ndi ma lawyers apa Limpopo ndikateronso pa Limpopo FM munali ndine chigawo chakumadzulo ndikufunira zabwino zonse amalawi osayiwala kunena kuti lachiwiri likubwerali ndi limene tikufuna tikamuchose Lazarus Chakwera ndipo tikubwerezanso kunena kuti nonse amene mukugwira ntchito yokayang'anira chisankho manambala athu pa Limpopo FM 073 257 1972 amene tili kuno ku Malawi tingolemba 0027 73 257 1972 ndiye kuti mwatipeza pa desk ya Limpopo FM nonse amene muli ndi malipoti amene mufuna kutiziwisa zimene zikuchitika kwanu Katangale china chilichonse tangoimba telefoni tili pa WhatsApp yankhula nafeni pa WhatsApp Limpopo FM ndi Comrade Tanywa. I love you all Malawians. Good night. Mafuto